Uma jan walt'äwinakata yat'ayakipuniñäni. Jilat kullaka, jumax jiskt'astati jichhax comunidadanakanx kunjämasa jakasipkpacha markachirinakaxa akhama uma wañantäwinakatxa, uywanaka, yapunakasa, ukhamaraki jupapax markachirinakasa kunjämasa t'aqhisisipkpacha, yatiyäwi uksa tuqita uñt'arakiñäni. Kunjamatixa presidente del Estado, Evo Morales, jilïr irpirixa, Decreto Supremo 2987 kamachi kunkanchawaykixa, Bolivia markaxa estado de emergencia nacional uñjatäñapataki uma wañantäwinakatjamaxa. Uksa tuqitxa, aynacht'äwinakaxa juk'ampixa uñjatakiskiwa. Jichhaxa kunjämasa uywa wawanakaru, yapunakarusa umax purt'ayatarakïpacha. Akhamatwa arst'aniwayaraki Emiliana Alvarado, segunda sección Papel Pampa, provincia Gualberto Villarroel markana kullakaxa. Q'ala wañchutaw umanakasa, janiw jallus purxarakiti, pujunakas yast wañchuñaw munxki, janiw uma utjit, hermana. Hasta q'ala sequíakas marat jallu jalluntawi, hasta q'ala wañchu wañaw, chajallaw, hasta niw utjit kuna umas. Jani kuna yanapanakas uksarux amtasxapxitut nanakar, yasta armatat nanaka, hermana. Jaqina uma umañatakisti phuch'u allisipxarakiritapa, wali manqhaw jichhaxa allchutaxaraki sasaw sawayaraki. Mä 15 metros, 60 metros están, así están algunos lugares. Mä kimsa mara yasta ukhamäxapta. Comunidadanakanxa umax wali yäqataw. Janiw wayna ukhamäki sarjayatakiti. Qutanakas nayra achachila wichanakatpachaw jutaraki, ukatxa jichhürunakansa yapt'atäxarakiwa. Pacha mayjt'äwinakatjama ukhamarus puritaraki, t'aqhisiñaruxa purikipuniñäniwa, sasaw akhamata iwxt'aniwayaraki Gregorio Rojas, provincia Pacajes markan jakasiri jilataxa. Janiraki jark'asiñas umax utjchisa, compartiñäni mä comunidad, mä comunidad dos vecinokamas compartiñäni, jan atajasiña utjaspat sistwa a nivel nacional, hermanos.